Wang na ayan may ang tambu ba yungan ba kawang da menyong panang hanga anyay na konyak pangjim kabibi da hadaba hibak amay ada pha da mujing na sa tawa yoonga menyong panang hadaba jamsa taw hang antino noksa mabu Jisu Krista yayang salam bang yuha konyak kristananda chaidam hunang tawa kata lungmelan atam haki ijai ke how blessed it is or how wonderful it is to find hope in life ayen mongoban de hado monghem tolaka hangsen mai busi sa atam lungmelan haki ijai ke ateng teng ba hangsen mai beno ngani bu ni a mai galaksa yisigma tuman ayen na ngani bu monghem hado cha phei ayen ngolak tena sa hangsen mai bu ayen na myang la beno katung yu kata tuman ayen nem yang daya nyambu yisigma mong sang adek bu mong neng nei bu yisigma mong a adek bu hadawa hay pelak moilan hawa benang echui ayong seko natan lungmai naha okpulan yo okpulan moilan tumana nyambu hadawa hawa benang yang hadawa ayen wanglam chang onang Hayang boy hatau nyui ma mongham do laka hangsen na mai bu tuman bhai kawang ngau Genesis to Revelation hatau ngoi se tuman lei da wanda kawang ba I hayam landa I phai de woi bulanda I de nyam mai li bulanda ta nyam nang ayen na nyam lagi ji nang ba kawang nang leng bu ba ama mongham ngola ka ja sa chau sia ma bulam nyanyang nang anyai na tak nyam si bu hatau ngau ma kak su bu pe cham sa tumana hatau wang ha Jisu Krista pu hatau hibak mo yo nga chau sia katam yang han ma mu ngau bai bu ngau tak nyam si bu ngau wang hai ngoya tumanda jelak ber reminder yong jana mak so mali tam nak china sa ngau dam bu tumana nginang tau kai tini tau hatau ma yahu hang ngau te bu ngau ma ka tak nyam sa ibu ma yapan yang ngau te nang I agree tini bu tuman chu hibak muwang bu 2020 hang at nang bu 2021 wang peyang delay da wanda nyam sebu chu hibak cha tumana I yo okpu jatu so yamai bu chenja ma tuman ngoya tuman Christian lan katu nyu kata lan tumana nyambu mong sang te bu hado hawa bayang ki hang hado katung asaya hado neng nei bu hang mong a de bu hang ke ibeno sa moilan the question nem yang bu hado cha chu de da pe wang de ki to ki mai tuman hado ki bu teni bu 2021 ki 2000 years back wang bang ha ja ni tok phei ma tuman ai lai dai wang da bible ma ibu a Jisu Krista hado wang ha Jisu Krista pu wanda hado mongham ngaulan ayong hado ki phadam bu tuman benginang tau khai hado ngau mak peli hado ma tau yapanya ngau denang awang ba ma bungau mai luk apungcha aleng panmalam da oba tuman lai da yabe hado ma wang dang song pa iya jonga chau si bu ngau ja Zakaria da ngau yang ki Zakaria nang tanyam hangjing na nang yupu tawa chai de gi Zakaria ayenda lei da wanda ia ngiang ba chang yong oi angki Judea hado angjing ma I ngiang ba chana me yang kawang da ting lak pu ma atapam yisigma ia ngau khum kawang jing ngau khum pek bu hango yinang kawang si so ma khak su bu hado ki ngok bu ngiang ba chana oi angki iskona Elizabeth imni chung nyui nok sa bu pe cham sa yong ma ya kawang so sana pe bu nok sa chana oi angki hayang boy imni mong chang katalanda ai hada ine yo okpu mong kha te bu mong sang bu mong myang te bu nyam te bu ngau chang yang gi hang hadawa imni da hayam mohiman yetau okpu hadaw ya phan mang yang gi tau jing na sa imni jing nyu bi pai cham sa kawang da kawang hayam
nang raba nang sosampa tuman noksa da mohiman tamba sa yo babayangi hado yo babaibu kaksua kawang ba imni yupu imni mongsangbu tai edawa chaya hado tuman bai bunga mai luk apungja leng pan malam yin nyam lak chingna sa nang yupu chai de gi sa Zakaria henga Elizabeth ni da hado ngau nyu ayong phadam yang gi ausungbu tuman Christian lan nang hayang atau tuman ai hada ine yokpu noksa de ine yokpu pangnu hada hado ngau lan ine yokpu nang ma chude sangbu nang na kawang de phan phayang bai ngau mak atam bai ngon anga tani hado ba wanga Jisu Krista pu hibak ma tanyam hado muhiman nang tang de pai nang se nang tanyam nang jingna se nang yup tan bu nang yahu kai bu hado phalak se chan bu yong jang nang hado muhiman to lak jingna se nang hayang atau tuman mong ong bu bai yin nyam ba haga tan lak yang ni su ba ngau ma tuman lai dai wanda bu ngau mai luk apong cha leng taban da over tuman lai ape hado mo tuman hado nau ya cha hado bu ngau cheng tuman ni nang hayang hado nau ya awine ji hado Jisu Krista inyu Mary iyen ni nang nau ya amai cha yong ngau khum hayang yong hado khung tuiso de mong pha bu yong kawang si som an nyai bu ka ta nau ya amai cha na myang kawang ba ya mong ha bu tau bu ka ya da hangi ba Jisu Krista pu bai lak chuna sa ya tang da hado ba ngau lan ayong bayang gi hayang boy ya chu te mong jang ma nung ne te yang gi hang ge ha no sa nyam ma te yang gi hang jing ne pem ye kyang ba na tan ba bai pang bu hang o ye nang ba jing noi man yeu ba i jing nyui bu noi man dai ba ya si ma pem ye kyang ba ngai bu hado wa iman ya phan hado wang ba chen hi bak ma hado ya phan chu hi bak ta lei da ne ma hado wa yong bu ngau myang yesi ka ma yong katalan yang phang mo hado wa phongoi ngam bu nau ya se leilak ya phan dung ngoi se hado wa yong ver vu si bu ngau cha no ngoi ang gi Mary yong chu de mong sang ngo wan de wang dang somok pa yu yang yang gi hey Mary nang tanyam hang jing na kawang ba nang ma mong hak bu dau bu nang ma mong hak bu dau gi God has found favor in you okay do not be afraid hado yong bu ya ha ma chu de ma nang nei mong sang nyam ma de ngo bu Mary ayenda ya sanya libu mong yong lak ngau kawang ba ma mong ham lak ngau nyu yong pha dam hoi ang gi ausung bu nang hayang atau Christian lan tuman o hado Mary ki nang leng bu tuiso yisigma ya phan nang da ho bai bu karu yu ka talan si so ma leng Taiwan da nang yok bu te do wan da nang wo se nyam se nang hang ge han o se nang Mary ki ngon ang ga teni hado Christmas Jisu Krista pu hado ni hibak amai jama nang jingna tanyam hang jingna kawang ba nang ma mong ha bu hado taurigi si bu nang hado yinyam ba tuman yong lang onang hang hado mohiman taulak jingna sa tuman moilan jing tan ngolak yang ilak pa tuman lem si ba ma pungao mai Matthew apongcha leng tar tuman abale abe hado mo yu kata iji hado Mary ine tan mu Joseph hado pungao hado chengonang yong ananyai bu kara cha yong mong pha bu kawang duiseu jing sa yong mong pha bu hang kawang ba mong halak ba katala ne mong halak ba hado nau si cha ngo yang gi hayang boy ya iye ya lak se te bu hado Mary ayen ma imni jing noi man yau ba engagement ya yang ngo anda pem ye kyang ba ngai nang cha sa chai bu ngau lan bai imong pa yang gi imong sapate yang gi hang ge ye yong chu te sang nang nei te confuse hang ge hano sa ye yong i ning da katalan ne ine yo ok pa ye decision cha ya yang gi tawa hado Mary ya lak ba tawa ang ado lak lo katalan ne chai ba tawa ya da ye ya ba ang to lak tini bu tuman ngau ma divorce na myang bu hado ba maksumali haga taya I chu te ma yong nang nei kan bu yong kan te hayang boy hado ba ya phan ngai bu yong cha I confuse me ngo wan de wang dang somu pa I dang da ba yang
hey Joseph David Joseph nang nyam da dai hado Mary nang seko na nang ya lak china nang nyam da dai hang jina hang yi ba ya ma hado pam ye kyang ba ngai nang hado wa ka tong nu tui so yi ji ka wang ba ya a chau tui so cha nong nang tau khai nang nyam da dai nang ya se ngau nyu yong Joseph tang da pa yang gi Joseph ya ha ma chu te ma mong yong hang ya lak ba hado ka wang ba ngau da teng lak yang I mong ham hang hado Mary ya lak china se tam ta au sung bu nang hang atau tuman noksa tuman ayen mo Yesu kuma tuman ngo chong bu tuman ayen ma yong an nang na ya dai bu nang ya phan ma hang ge hano se mong sang dai bu ha do ya phan dai wan da nang confused myang mong myang dai nang ha ge ngo nok hang boy tini nang da ha do bu nga amai ngau lan dang dang da pe ngo nang ka nyam hang jing na hang yi ba nang yu ok bu pe ya boy nang mong sang bu nang confused na myang bu nang answer tau yo ok pu nyoya hadawa ya ha achau tui so se bu nang hadau ma tuman mong ham nak hadau Joseph mong ham ma yong bu kia nang hang atau hadau confused world tuman ngo chung bu hadau confused society nang nei bu ka tong yu jam tuman ngo wan da ka wang ba ma mong ham yang ai yin yam ba tuman ngo lak yang hadau Christmas ma nang dang da hadau mohiman pailak ching da tam ta ngo nang hai tau hadau ya lak ching sa mong apa yang mong yong bu pai tuman ta lak yang akamba ngamuk beli si bama au ba tumana look upon ni aleng panda tuman hatu ge lai dai hado mo yong a mai bu yasan yali bu ngau nyu ayong awang ba kawang ba wang ha Jisu Krista pu ngau ta ta ngai bu hada awang ba ngonang tumana au ba bu ngau mai lai dai hado ma ahui kung chi se lai dai wan da hado ma ngau ha kung ngonang kanyam kata asai jingna yong pu mong mai lak pai lak ngau lan amai ya tau pai nang se wang dang song mok pa ni yom pa lan khung da hadu ge ibu hadu ngau lan tuman ni nang au pa tuman hadu wang beng ha ja ni hibak chu da lai da bai ni yom ba ayen na yong wong ka tong yu ya phan mo ok sang bu hadu khung yi ji yese ga ma miang bu ya phan mo ka dong yu ateng lak pu miang bu ya phan mo imana aching ha anu yang bai kung ki yese ga ma ka dong yu okay sang bu ya phan mo imana aching ha tu ya ki bu ha du ki bu akung yese ma ngau kham me yang yi chai bu yese ga ma mai ba ya phan mo ngo bu ka ta akung jana imanda mak lei man hoi imanda yaw lai chai bu na ngau chu tai man hoi ha do nium ba landa mayanga sangyak ka jitai bu yesing ma mong phai de bu hado khung jana ngoyang in one way they are the rejected group of people imana katalan na mayang yiliang ba ang bu khung jana ngoyang gi heyang boy awang ba Jisu Krista wang ha I pu ngau la na awang na iman jayang gi heyang a ibu ngawa mong mai lak ba hado ngau ja ngodang se yang gi nium ba imana hangjing na se imana society iman the reject ni yang bu khung ni yang mu jena se iman nang na ya Yesu kama iman nyam matai wo tai katalan siso ma tau jing na imana yong oda ngo yong Yesu ma imana yong katalan siso ma hadawa dawa ni yum nang gise hadawa ngau eyong jani I yok ba yong wang nyak ma lo nok mun hoi ma yang yong ba phau ma hado ni lan pau hado ki siong sumo lang iman hado ki ngo wan da iman chu dei ma tui bu jing na se iman ya ha ma yawang bu jing na se iman ying da yong to nyai bu yong chu dei sang bu yong nyam dei bu katalan da hang akung da society da nyam dei bu akung jana ngo wan da hado ngaulan ayong payang I nyam lak jing sa mong mai lak pa painang ja sa iman da hado pha dam bu nang au sung bu nang hang atau Christian ayen lan tuman yo au sung bu mai nok ma nang mayang men I katan yi chinok au sung bu num jing ma tum jing ma tawa nang mayang okay sang bu nok sana yi chinok au sung bu nang ning da tawa hado yo ok pa sa yo nang da yaw li nang nyam yisik ma nang yo anuk avong ma so dong bu ka ta jana myang no hayang boy hado ba Jisu Krista wang ha pu hado hibak amai jama nang da ngau nyu amai jama nang ka nyam nang wo ta dai nang nyam ta dai hang jing na
nàng ayen chú tệ mà ya ha mà nàng đã lana đâm lạc chính là nàng đã mong mây pha đâm lạc chính là cả đồng nhiều cả ta ở xây đó hà đó chừng mây pha đâm lạc chính là hà đó ngáo lan phải một nàng sĩ nam hà đó ya lạc chính là nàng gì nhắm ba nàng đã tấu lạc môi himan tấu lạc chính là nàng gì nhắm ba dùng lạc cả ta nàng hayang tấu tụi mình ngộ lạc chia hà đó tấu lạc chính là tụi mình môi lan ngang lạc yang nhắm mà gì hayang boy các ông bà mà tấu à y li bu mà y kia lần bu cả ta sẽ tết bu hà đó mong yong phải tụi mình dưới đó nhắm mà gì ba y sự mà các ông dưới nhắm mà gì ba y mà từng lạc cả mong hầm ngộ lạc yang tấu kia tấu hà đó mà cấm nào tụi kia so hun năng tấu cái tụi mình ở bên Isaiah lại đó tụi mình ở bên lại đấy vậy Isaiah lại mà 41:10 mà tụi mình hạt tụi kia ngồi năng cả ta lần năng nhắm mà ta đấy hăng chính nè năng dung an và các quang tàu ngồi năng hay rằng à năng mong sang ta đấy hăng chính nè tàu năng lần bu bảng ngồi năng hay rằng à năng hạt đâu vong yên năng năng nâng này ta đấy hăng chính năng vong phalak na tàu ngồi năng đã chầu tàu chăm phalak cái gì Isaiah lại mà các quang bà y hayam lần đó chọn vong năng bu ngao phải ngồi năng thế nhỉ có nhắc Christian Amelan Christmas lên khăn lên đà năng hayang boy thế nâng bu 2021 Christmas mà năng chính nó sẽ hạt đâu ngáo như ayong yin nhắm ba y mà mong hâm mà năng chính nó sẽ hạt đâu ngáo như ta ba các bang ba mong hâm lạc ba y mà mong yong à ngay như bu mong hâm tàu lạc chính nó sẽ năng đã phang mà năng hayang hạt đâu ya lạc chính nó sẽ chú tây mà ya mà mong ép à hayang tụi mình mỗi lần hạt đâu ăn đan à Jesus Christ wang ha pu ve cham sa tuman yaha tuman noksam o mong yong bu yin yam bu hayang ire teng lak bu phei tuman mong chong ngolak ngo sa hada punga amai Christian an ase le chai tam nang chai bulan ase de kawang mai man si